Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Тодматске элькун иворъёсын. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмурт Элькунлэн граждан вазиськонэз кутэмын. Солэн пуштросэз чузъяськиз туннэ «Общество и власть 2016» граждан форумлэн таиз ар понна йылпумъян ужрадаз. Туннэ Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев журналистъёс понна бадӟым пресс-конференция ортчытӥз. Пумиськонын валтӥсез юан вал кат кылдытъян. «Кенеш» журналлы 90. Вань аръёсы солэн бамбылъёсаз ӝутӥськизы но ӝутӥсько пӧртэм удысъёсысь валтӥсь ужпумъёс. Кыӵе солэн туэ азинскон сюресэз, туннэ возьматонамы. Глазкарын сӥё-дано усьтӥзы чугун сюрес вокзаллэсь выльдэм юртсэ. Ужъёс 2014-тӥ арын кутскизы. Туннэ нуналлы выль юрт вань туала куронъёслы тупа. 520 миллион манет ӵотын юнматэмын фундаментэз, выльдэмын борддоръёсыз, радъямын туала технологиос но сосыръёслы чаклам ёзэтъёс. Кылсярысь, табере соос понна лифт ужалоз. Азьвылэз вокзал 600 адямилы чакламын ке, таиз ини кык пӧллы тросгес адямиос тӧрозы, пусъё ӧнерчиос. Глазкарын улӥсьёсты таӵе учырен ӟечкылаз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Азьланяз Можгаысь но Сарапулысь вокзалъёсты выльдон сярысь кенеш мынэ ини. Озьы ик котырес арзэ пусъе татысь механикая чепца завод. Туэ солы 70 ар тырмиз. Со котыр ик будӥз Глазкар но. Вазиськоназ Александр Соловьёв пусйиз: заводлэн тужгес бадӟым узырлыкез — со адямиос. Соос быгато ужаны, выль вормонъёс басьтыны шаермы азинскон понна. Удмурт Элькунлэн граждан вазиськонэз кутэмын. Солэн пуштросэз чузъяськиз туннэ «Общество и власть 2016» граждан форумлэн таиз ар понна йылпумъян ужрадаз. Форуме пыриськизы Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв, мукет элькун кивалтӥсьёс, элькунысь мерлыко палаталэн, калык огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёссы. Ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. «Общество и власть» форумлы кутскон сётэмын вал кӧня ке толэзь талэсь азьло. Со улсын шаерамы пӧртэм пумо ужрадъёс, кенешонъёс ортчылӥзы. Отын шараяськем шуг-секытъёс, ӵектон-дэмланъёс вылэ пыкиськыса, Удмурт Элькунлэн граждан вазиськонэз дасямын. Ужкагазэ пыризы вуоно арын быдэстыны чаклам ужпумъёс. Соос пӧртэм удысъёсъя: экология, эм удыс, добровольчество но мукет. Нош общество, коммерческой луисьтэм огазеяськонъёс дась со бордын ужаны, кивалтӥсьёсты со уже кыскыны. Со бадӟым сила туннэ общественникъёс, туннэ тани та залын мон шумпотӥсько, ваньмыз почти общественникъёс вал. Соос туж бадӟым сила асьме Удмуртиын. 2043 общественной организациос, но а отын ведь каждой организациын кудогаз может быть только лишь 20 адями, кудогаз 1000 адями, кудогаз ещё больше. Кызьы пусъемын вал форумын, туала вакытэ кун тӧрлык но калык пӧлын герӟет кылдытытэк азьлань вамышъяны, азинсконъёс басьтыны шуг. Соин ик коммерческой луисьтэм огазеяськонъёсты эшшо но азинтыны кулэ. Та форум бере, конечно, асьмеос туртом некоммерческой организациосты вӧлмытыны, улӟытыны, малы ке шуоно, со ведь со культурно-массовой ужъёс бордын гинэ ӧвӧл, тани, например, гурт котырын асьсэлы газопровод, ву, котьмар тӥни со ужъёсыз лэсьтыны тоже организациос ӧвӧл. Гурт общество вроде вань, а организациос ӧвӧл. Кун тӧрлык но калык куспын герӟет кылдытонлэсь кулэлыксэ пусйиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но. Солэн верамезъя, со мерлык но экономика ласянь азинсконлы инъет луэ. Тодады вайытомы, Россилэн президентэз Владимир Путин 1-тӥ толсуре федерал ӧтчамлы посланиез озьы ик та ужпумлы саклык висъяз. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таяз арын удмурт парламент 98 законъёсты юнматӥз. 20-ез соос пӧлысь инъет луись, базовой. Со сяна, улос депутатъёс Россиысь Кун Думае укмыс кат кылдытъян кичӧлтонъёссэс ыстӥзы. Вить вазиськон келямын кун кивалтонъя федерал ёзъёсы. Со сярысь журналистъёслы ивортӥз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Аръёс ӵоже юнмам ӟеч сям-йылолъя со ивор вӧлмытӥсь ёзъёсын тыршисьёс понна бадӟым пресс-конференция ортчытӥз. Выль ар азьын пумиськонын пӧртэм удысъёс сярысь вераськон мынӥз, но валтӥсез вал, валамон, кат кылдытъян. Туэ юнматэм законъёс пӧлын нош валтӥсез — кайталы но 2018-тӥ, 19-тӥ аръёслы бюджет. Угось соин юн герӟаськемын элькунлэн но отын улӥсь калыклэн улон-вылонэз. Коньдэт дефицитэн кутэмын, но ар ӵоже воштӥськонъёс отчы одно ик пыӵалозы. Пока туннэ тодмо ӧвӧл ещё, кӧня федеральный бюджетысь дополнительно министерствоосты, ведомствоосы лыктозы ещё уксё. И вот ар куспын каждой сессиын, наверно, воштэтъёс пыртэмын луозы. Если эскерыны ке, таяз аре, 16-тӥ аре, сизьым пол пыртэмын вал отчы воштэтъёс. И общей суммаез 11 миллиард. Кун Кенешлэн ортчись арын ужамезлэн эшшо одӥгез пусъемон емышез — со депутатъёслэсь лыдзэс куатьтонозь кулэстон. Соин валче Элькунлэн Конституцияз но воштонъёс пыртэмын. Кайта 10-тӥ куарусёнэ удмурт парламентлэн выль ӧтчамез быръемын луоз. Со ик ини улосмылэн 2018-тӥ арлы бюджетэз бордын ужалоз. Владимир Невоструевлэн чакламезъя, парламентысь ялан ужась комиссиос но выльдӥськыны быгатозы. Выль составын, конечно, Государственный Советын со вопрос эскеремын луоз, наверно, кык комиссиялы синйӧ бентэмын луоз, комиссиос, а остальноез озьы ик кылёз. Направлениос, функциос озьы ик, ваньмыз бордысен кулэ луоз ужаны. Выль ар азьын вакыт ортчемезлы йылпумъянъёс лэсьтыны но азьланезлы ужпумъёс чакланы. Элькун парламентлэн спикерез верамъя, туэ шаерамы экономика азинскыны быгатӥз, ваньбур поттон но йылӥз. Юлия Александрова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль ар праздникъёс матэктэмен урамын вуз карисьёслэн лыдзы тросгес луэ. Гуртоос сӥль, йӧл, чорыг вузало, табыш потто. Нош Ижкарысь пудо-животъёслэн висёнъёсынызы нюръяськонъя станциысь ӧнерчиос калыкез сак луыны куро. Куд-ог вуз карисьёс катэз тӥяло. Гуртысьтызы ваем ваньбурзэс лаборатория эскеронъёстэк вузало. Озьы урамысь басьтэм сиён тазалыклы кышкытлык вайыны быгатэ. Чакласькытэк урамысь басьтыны уг яра чорыгез но. Тут же кутӥз чорыгез, тут же сое вузан кутскиз, и экспертиза сое ӧз ортчы, естественно. Со тоже милям чорыгъёсмы, кудзэ куто шурысь, опасно, описторхоза, со адямилы ваньмыз палаське. Адями, кудӥз шедьтӥз лушкем вузасьёсыз, должен звонить там Главное управление ветеринарии. Удмуртиысь гурт возёсъя потребкооперативъёс федерал коньдэтысь 70 миллион манет грантъёс басьтозы. Кивалтэтлэн азьвалтэтэзлэн кенешоназ со сярысь вераз гурт возёсъя но сиён-юонъя министр Александр Прохоров. Со борды эшшо 5 миллион манет висъялозы элькун коньдэтысь. Вань юрттэт одӥг пол сётӥськоз, со ваньбур поттонэз йылэтонэ кутӥськоз. Туннэ элькунын сыӵе 34 кооперативъёс лыдъясько, ужало тямысэз. Куиньзэ берло кык толэзьёсы улӟытыны луиз, эшшо кыкез предприятиос ар пумозь ужаны кутскозы. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерствоен чакламзыя, вуись ар кутсконын эшшо ог тямыс кооперативъёс кылдытэмын луозы на. Туннэ 11-тӥ классын дышетскисьёслэн сочинениоссылы йылпумъянъёс лэсьтӥзы, егитъёссэ 7-тӥ толсуре гожтӥзы. Та эскерон пиналъёслы огъя кун экзаменъёсты сётыны лэзён выллем луэ. Кызьы ивортӥзы дышетонъя министерствоын, дышетскисьёс пуктэм ужпумез умой быдэстӥзы. Тодон-валанъёссы кылем арын кадь. 6500 пала сочинение гожтӥсьёс пӧлысь 43-ез незачёт басьтӥзы. Нош 225 изложение пӧлысь одӥгезлы гинэ урод дунъет сётэмын. Егитъёслэн тупатскыны луонлыксы вань. 1-тӥ тулыспалэ соос ужъёсты выльысь быдэстозы. Екатеринбургын 83 адямилы корь висён пуктэмын. Чакламъёсъя, чер мигрантъёсын палэнысь вуттэмын. Эмчиос сюлмасько, со асьме шаере но вуоз шуыса. Кызьы шуиз Удмуртиысь Роспотребнадзорлэн ёзэтэныз кивалтӥсь Вера Данилова, Выль ар шутэтскон нуналъёсы улосчиосмы мукет каръёсы вуылозы. Озьы кышкытлык кылдэ корен черланы. Элькунамы берпуметӥзэ черлан учыръёс ньыль ар талэсь азьло вал. Соку 39 адями висиз. Корен нылпиос курадӟо, со кышкыт аслаз бервылъёсыныз. Висёнлы пумит вакцина туннэ 98 процентэзлы улосчиосмылы лэсьтэмын. Аслаз бервылъёсыныз кышкыт луэ А грипп. Элькунамы Гонконг гриппен черлан 26 учыръёс шараямын, ивортэ элькунысь Роспотребнадзор. Висёнлэн H3N2 формаез менингитэ, пневмоние, миокардитэ, энцефалитэ вуттыны быгатэ. Али пуэд висёнъёсъя эпидеми гож кылем арын ӵошатыса 35 процентлы ортчемын. Кылем арня ӵоже гинэ 13 сюрс пала адями черлаз. Соос пӧлысь 10 сюрс мындаез нылпиос. Сюлмаськытӥсь югдур Сарапул карын но элькунысь 17 ёросъёсын. Кезьыт куазь пуэдлэн вӧлмемезлы уз люкеты, шуо ӧнерчиос. Ӵапак сыӵе вакыт адямиос ульчае трос уг потало. Пуко юртъёсын укноосыз ик уг усьяло. Нош эмчиос пуэд вӧлмыко омырез ӵемгес юзмытатыны косо. Туннэ улы куазь кезьыт луоз на, иворто синоптикъёс. Интыен-интыен термометрлэн пусэз 35 градусозь усёз. Нош ӵукна пал ини шуак 22-озь ӝутскоз. Вирнуналэ 10-15 градус луоз, лымыялоз, кӧня ке пелляськоз, сюрес вылэ лымы букосъёс пуксёзы. Нош ортчем уйнуналэ тужгес но кезьыт куазь вал Дэбесын. Отын термометр 37 градус возьматӥз. Можгаын 29, Ижкарын 31 градус вал. Ортчем уй берло дасо аръёс ӵоже тужгес но кезьытэз луиз. Трос адямиослы службаослы со сюлмаськон вайиз. Уйнунал ӵоже Ижкарысь 10 адями эмъяськонниосы мугор люкетъёссэс кынтыса шедизы. Ваньзы соос юэм йырын кӧня ке дыр ӵоже ульчаын улӥллям. Матысь дыре но больницае вазиськисьёс ӧжыт уз луэ, шуо ӧнерчиос. Куазьлэн шуак воштӥськемез сюлэм висёнэн, вирзӥбетэн курадӟисьёслы секыт йӧтоз. Кезьытэн сэрен секыт йӧтӥз автомашинаен ветлӥсьёслы но. Ижкарын гинэ 100 пала авариос пусъемын. Кынмам асфальт но питранъёс машиналы шуак дугдыны люкето. «Кенеш» журналлы 90. Пӧртэм аръёсы со кылбурет удысын но молот нимъёсын потаз. Котькуд ар журналлэн одӥг номерез сӥземын луэ нимысьтыз темалы. Потылӥзы ини удмурт кырӟанъёслы, ӟечкылан сӥзёнъёслы, пьесаосын, юморескаослы сӥзем журналъёс. «Кенеш» бамъёсын ӝутӥсько удмурт литература, мерлык, политика удысысь тужгес но валтӥсь ужпумъёс. Ольга Бородина «Кенеш» журналлэн валтӥсь редакторез луыса куинетӥ арнязэ гинэ ужа али. Солэсь азьло 24 ар ӵоже кыл кутӥсь секретарь луыса тыршиз. Таӵе обложкаен потэ вылэм сизьыметӥ номер, 59-тӥ ар. Туж трос саклык висъяло вылэм политика ужпумъёслы, тани асьтэос учкиськоды, статьяоссэ учкыса, тани кивалтӥсьёсмылэн вераськемъёссы, КПСС-лэн удмурт обкомезлэн секретарезлэн Никитинлэн вераськемез. Со вакытэ «Кенешлэн» бамвылъёсаз ӟуч кылысь берыктэм бадӟым классикъёслэн произведениоссы, нош таосыз ортчем даурысь 90-тӥ аръёсы потэм кенешъёс. 91-тӥ ар тужгес но секытэз вал. Туж секытэсь аръёс вал, бумага но уг тырмы, ми бумагалы ветлӥськомы вал асьмеос бумага поттӥсь заводъёсы. Журналэз поттонэн сяна, шугъяськон вал сое вӧлмытонэн но. Почта пыр гожтӥськон туж дуно усьылӥз. Ӵапак «Кенешын» ужасьёс нырысьсэ редакция пыр гожтӥськонэ выжизы. Соку ик журналын ужасьёс пӧртэм ёросъёсын кусып тупатӥзы. Лыдӟисьёслэн куремзыя ик журнал вылтуссэ но воштӥз. Туннэ со книга форматэн потэ. Пуштросэз но туала куронъёслы тупа. Фэнтези, тани али ик милям папкаямы куинез сыӵе кылле: Елена Миннигараевалэн, Ульфат Бадретдиновлэн но Николай Михайловлэн фэнтезиоссы озьы ик кыллё. Егитъёс, мон малпасько, сыӵе жанрез туж ярато, соин ик мон шуысал, егитъёслы но журналмы тунсыко потоз. Нош нырысь ик туннэ потӥсь «Кенеш» — со чеберлыко литература, вера критика ёзэтэн кивалтӥсь Галина Романова. Калыклэсь куронъёссэ валан понна ӵем гинэ пумиськонъёсы потаськом, шуэ. Милям татын, шуысал мон, тужгес удмурт литератураын тужгес но валтӥсь проза, валтӥсь чеберлыко проза милям потэ нырысь ик, сое но кытысь но берло шедьтыны уг луы ни, книгаын уг поты ни со. Туннэ «Кенешез» лыдӟо Башкортостанын, Марий Элын, Киров улосын, Пермь шаерын, Украинаын. Туннэ «Кенеш» 1500 пала тиражен потэ. Ӵошатоно ке, быдэс Россиын вӧлмем «Новый мир» журнал 3000 тиражен потэ, «Аврора» 1000 тиражен. Озьыен, туннэ шуыны луоз: «Кенеш» аслаз 90 ар юбилеяз Россия журналъёс радын лыдӟымон луэ. Светлана Вахрушева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.